Vannute in ah mah in ah a gingkhia in ah mah, Vannu le mah ciangin ah hong na simsak le uh cin maw, nai panin ah na na en unla. Zawmah a lian 6, 4na le 5na Vannu le mah ciangin ah hong sim nadingin ah Topa min tawh sam ni. I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi. Bang hang hiam cih leh amah sihna ah si khawmin pawlkhat i suah leh amah a thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i tho khawm ding hi. Khut beng ziahziah ni, Topa min thang ta hen. Hai le, tu-in ah tuiphumna hun hi ding a, pasal lam nihta nihta in ah hong kikhel in ah Topa mai-a kiciamna tuiphumna hun a zang ding hi hang. Khut beng ziahziah ni. Lian Tawng aw, Pa Pasian umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in sangin, Pasian hong pai kik mateng Topa itna hih leitungah amah umin teci a pang dingin Pa, Tapa, Kha Siangtho na um hiam? Um mah ing. Lian Tawng in tuni-in teci a pang ding Pa, Ta, Kha Siangtho a um mah bangin, tuni-in keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Joseph aw, tuni-in Pasian umin Jesu in ah kei tangin ah ka mawhna khempeuh singlamteh tungah hong thuakin, si-in nungta in, tua manin ah ken gupna a ngah hi ing ci-in ah Jesu Gumpa Tanpa in na um takpi hiam? Um mah hi. Joseph in Jesu ka Gumpa le ka Tanpa in ka um hi, ka sang hi a cih mah bangin tuni-in ah keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. San Cing aw, Pa Pasian umin, Tapa umin, Kha Siangtho umin, Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Khut beng ziahziah ni. San Cing in Jesu Gumpa le Honpa in sang ahih manin, tuni-in ah keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Honu aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho Pasian tuni-in ah na um takpi hiam? Honu in ama kam tawh tuni-in ah Pa Pasian umin Jesu in kei tangin ah ka mawhna khempeuh singlamteh tungah hong thuakin sihna pan thokikin amah ka Gumpa ka Tanpa in sang ing ci-in a kam tawh pulak mah bangin tuni-in ah keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Tungpi aw, Pa, Ta, Kha Siangtho umin, tuni-in Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Khut beng ziahziah ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho umin tuni-in ah Jesu in sang ahih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Sangsang aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho, tuni-in ah na gumpa na tanpa in ah na sang na um takpi hiam? Sangsang in ah tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho, tuni-in ah keima gumpa le ka honpa hi ci-in a kam tawh pulak in a san mah bangin keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Hoih Nuam aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, hong tanpa in ah na sang hiam? Hoih Nuam in tuni-in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa in sang ahih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Hoih Nu aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu Khrist, Kha Siangtho, nangma gumpa le honpa in na sang hiam? Hoih Nu in Jesu Khrist ka gumpa le ka tanpa in tuni-in ka sang hi ci-in a kam tawh pulak mah bangin, keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Vanpi aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in na sang hiam? Khut beng ziahziah ni. Vanpi in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa le tanpa in sang ahih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Muansang aw, tuni-in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho umin ah Jesu ka gumpa le ka tanpa in na sang, ka sang hi na ci hiam? Sang mah ing ci ahih manin ah tuni-in ah keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Victoria Lian Kip aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in na sang hiam? Sang mah. Sang mah, beng ziahziah ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa le honpa in ka sang hi, ci-in Lian Kip in a pulak mah bangin keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Amen. Eli aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho, Jesu keima honpa le ka Topa in ka sang hi na ci hiam? Sang mah ing ci ahih manin ah tuni-in ah keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Tuangtuang aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in na sang hiam? Sang mah, khut beng ziazia ni. Tuangtuang in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa le honpa le tanpa in sang ahih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Kaikai aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho umin Jesu na gumpa le na tanpa in na sang hiam? Kaikai in Jesu ka gumpa le ka tanpa in ka sang hi, ci-in a kam tawh pulak mah bangin, tuni-in keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Liannu aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in na sang hiam? Sang mah. Tuni-in Liannu in a kam tawh Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in sang ahih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Zonu aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho le Jesu ka gumpa, ka honpa in ka sang hi, na ci hiam? Zonu in ah ama kammal tawh Jesu ka gumpa le ka honpa in ka sang hi a cihna mah bangin, tuni-in ah keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Biakkhai aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in na sang hiam? Sang mah ing ci ahih man khut beng ziazia ni. Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa in sang na hih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah kong phum hi. Honpi aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho le Jesu keima honpa le ka gumpa in umin sang ing na ci hiam? Sang. Honpi in ama kammal tawh Jesu ka gumpa le ka honpa in sang ing a cih mah bangin keimah Reverend Thang Lian Mang in tuni-in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Zonu aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in na sang hiam? Khut beng ziahziah ni. Zonu in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu gumpa, honpa, tanpa in sang ahih manin, keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Nuamno aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho na um hiam? Jesu ka gumpa le ka tanpa in tuni-in ah ka sang hi na ci hiam? Nuamno in tuni-in ah Jesu ka gumpa le ka tanpa hi in sang ing ci-in a kam tawh pulak mah bangin, keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Amah hi. Muan Kim aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Sang mah ing ci man khut beng ziahziah ni. Muan Kim in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in sang ahih manin keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Sian Kip aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho le Jesu keima Honpa le ka Gumpa in ka sang hi ci-in na om hiam? Sang mah ing ci-in ah Sian Kip in a gen mah bangin keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Tawinu aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Sang mah ing. Khut beng ziahziah ni. Tawinu in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in sang ahih manin keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Zosen aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho um bek tham lo-in ah Jesu keima Honpa ka Tanpa in ka sang hi ci-in na om hiam? Sang mah. Zosen in ama kam tawh Jesu ka Gumpa le ka Honpa in ka sang hi a cih mah bangin tuni-in keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Pau Kim aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Khut beng ziahziah ni. Pau Kim in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in sang ahih manin keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Muanpi aw, tuni-in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu keima Gumpa le ka Tanpa in ka sang hi ci-in ah na om hiam? Muanpi in ama kammal tawh Jesu ka Gumpa le ka Tanpa in ka sang hi a cihna mah bangin tuni-in ah keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Nunu aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Sang mah ing. Nunu in Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa in sang ahih manin keimah Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Zunnu aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho le Jesu mahmah keima Gumpa le Honpa in sang ing ci-in na om hiam? Sang mah ing. Zunnu in ah ama kammal tawh Jesu keima Gumpa le Honpa in ka sang hi a cihna mah bangin keimah Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Joshua aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Sang mah ing ci ahih manin ah, Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in sang ahih manin, keima Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Ngai ta aw, tuni-in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min Jesu keima Gumpa le Tanpa in ka sang hi, na ci-in na om hiam? Sang mah ing. Halleluiah. Ngai ta in, tuni-in ah Jesu keima Gumpa le Honpa in ka sang hi, ci-in a kam tawh pulakna mah bangin keima Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Siansian aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Sang mah ing. Beng siansian ni. Siansian in Jesu Gumpa, Honpa in sangin, Pa, Tapa, Kha Siangtho um ahih manin, keima Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. I nu aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho umin Jesu keima Gumpa le Honpa in ka sang ka um hi, na ci hiam? Sang mah ing. Halleluiah. I nu in tuni-in amah kammal mahmah tawh Jesu keima Gumpa le Honpa in ka sang hi a cihna mah bangin keima Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. Lunsan aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa, Honpa, Tanpa in na sang hiam? Sang mah ing. Sang mah ing. Lunsan aw, Pa, Tapa, Kha Siangtho umin Jesu Gumpa le Honpa in sang ing ci-in na kam tawh pulak na hih manin, keima Reverend Ngo Suan Thang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah kong phum hi. Sungnu aw, tuni-in ah Pa Pasian, Tapa Jesu, Kha Siangtho umin Jesu pen keima Gumpa le ka Honpa in ka sang hi ci-in na om hiam? Sungnu in ama kammal mahmah tawh Jesu keima Gumpa le Honpa in sang ing ci-a pulakna mah bangin keima Reverend Thang Lian Mang in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah ka phum hi. I once was a sinner and a non-believer, but when I found out how Jesus died on the cross for my sins and washed away all my sins with his blood, then I repented and confessed my sins. And I will no longer go to hell and perish, but instead I'll go to heaven and live a happy life. Amen. Accepted Jesus as my Savior, and He died on the cross for me. And now I become a child of God. Okay. I accepted Jesus as my Savior. Now I become the child of God. Amen. Jesus died for me on the cross. I accepted Jesus as my Savior. Now become a children of God. I believe. I believe. Ci a aw bei ta maw, um ing ci ei maw. I was a sinner before I accepted Jesus as my Lord and Savior. Now I am a child of God. I believe that Jesus died for me on the cross and rose from the dead. I accept that Jesus is my Lord and Savior. Now I am a child of God. I was a sinner before I accepted Jesus as my Lord and Savior. Now I am a child of God. Tuni in Topa pen ka Gumpa, ka Honpa ka sang hi. Pasian ta hi ta hi. I believe that Jesus died for me on the cross and rose from the dead. I was a sinner before, and I accepted Jesus as my Lord and Savior. I am a child of God. Before I believed that Jesus died for me on the cross, I was a sinner, but now that I believe that Jesus rose from the dead for me, or died on the cross for me, I'm now a child of God. I believe that Jesus has died on the cross for me. Kei pen si leng vangam tung ding cih kitel ka hih manin hih thu na hong dong Topa tung le note tungah lungdam hong ko ing. Kei mimawh mi ka hi a, tuangtun kei Jesu Gumpa le Honpa sangin hell ngam pai nawn, ka sih ciang hell ngam pai nawn loin vantung ngam pai ding ka lungsim sungah ka muang hi. Note mai le Pasian mai ah teci ka pan hi. I believe that Jesus died on the cross for my sin and rose from the dead. I know that even if I died right now, that I will go to heaven. I am a child of God. Before I was a sinner, I was a child of Satan, a slave of sins, and now I'm a child of God, and I learned my lesson, and hope I can do better next time. I was a sinner before I believed that Jesus died on the cross and rose again. Now I am a child of God. I believe that Jesus died on the cross and rose from the dead. And I'm a child of God. Lungdam. I believe that Jesus died on the cross to wash away our sins, and he got beaten up just for us to have no sins. Yes. I believe that Jesus died on the cross for me to remove all our sins. And I accept that Jesus is my Lord and Savior, my child of God. I had sins before I accepted Jesus as my Lord and Savior. I become a child of God. Tuni ka tui kiphum seihna hang pen i biak Pasian hang hi. Topa Jesu Gumpa le ka Honpa a teltak le kiciantak a sang ka hih manin tu hangin tui ka kiphum hi. Tun si leng vantung gam tung takpi in kitel, tung takpi in ci-in ka kitel hi. Gumkhiatna hong suai Siamah Hau tungah ka lungdam hi. Ciang tui phumna hong pia siate tungah zong ka lungdam hi. Kei pen Tuiphum khin ta, teci zong pan khin ta, a yang keite tun siama Hau No hangin, like, thei zaw ta. Lungdam e, aman maw, tui la phum khin, khatvei maw, gupkhiatna thu zong tel khin ahi hangin ah, tutung pen gupna ka ngah lam tel sitset ing, ci a teci a pang nuam hi ci maw. Halleluiah. Kei ka hi leh bel, koi ci cing nge le Pasian thu sungah zong nuamsa ciang, ka no tung panin ka nu le ka pa mah zong biakinn sung awng ah zong worship makaihna awng ah ka nu le ka pa mah zong amah a kipia khat ci, tu lak pan a khangkhe ka hih ciang a, vei khat ciang tu ma, 2015 ma, 2015 ma ci ciang pen vangam, Jesu Gumpa le Honpa sang cih napi in a hiang Pasian itna lungsim pen ka lungtang sungah nei sei nai vet lo ve. Ciang a, Sia Tawng in tui na kiphum nuam ziam a hi uh leh gupna na sang khin ziam hong ci. Second bel sang khin mah ing ci. Tui na ciang ka Sunday school kah lai bang uh leh ka siapa in gupna thu hong soi in ah, tui na kiphum, Jesu Gumpa le Honpa na sang uh hiam ci-in hong kiciamsak ciang a, tui na kiphum nuam uh hiam ci-in lawmte tawh, kei uh suklui ah tui kiphum khin ci ziauziau ve. Ciang tu dan a pai tuatun ciang Malaysia tung, Malaysia ka tun ciang a, worship makaihna hong ahi zong, biakpiakna hong ah kipia ciang, koi ci cing e le ei zong Pasian thu um takpi hong kisa e maw. Ciang vantung ngam tung takpi Pasian itna nei, Pasian pen itna i lungtang sungah nei takpi hong kisa in. Vei khat ciang lah ei worship makaih hong ah i om ciang lah mi hong khitui luang hong a om leh tu bang hong i muh ciang pen lamdang kisa. A bang cia ei lah Pasian thu kiumsak mah si, amau lah Jesu itna i zahta nei sei hiam maw? Ci dan hong ka lungtang sung om ciang, 2015 tun to ciang pen Pasian in nakpi tak hopihna pen a hang hi lon. UN ah, US leng sing hong kici, tu pen van teng kim siang a hi khin ciang, a ni a sa zong, a ni bek kisap ahi ve tua. Tu laitak ah, aw, na min uh kitai ing cin tu tawh leng sei nawn lo, ka leng sei nawn lo ciang haksa sa cih ta, haksa sa. Tu le i lungsim bei, i nuntakna bei nuam liang dong ciang cia, siatna dong ciangah tung nuam dong ciangah om hi. Tu pen biakinn zong tung zo mel nawn lo ciang, la hong ahi zong Pasian min phat hong zong phat zo mel nawn lo a om. Ciang sa ni sa sum khit hong ciang tu dan a om om in ciang ka lungsim sungah Pasian in hopihna ciang hiam maw? Tu pen US ngam tung nuam taktak a hi zah ta, na lung kei le vantung ngam tung o le ci. Ai zah. Ai zah tan na sa lo ni buk ci ka lungsim sung. Tu panin Pasian lamah ka khei leh na om in ah, US ngam sang pen vantung ngam thupi zaw hi maw? Ci. Nung lamah Pasian min phat a worship makaih hong la ding hong a kong um na te pen a mawkna hi lam kisei leh in ciang, tu pan a Pasian itna om ta dawn ciang a ka kham a zong dangtak nget in. Tu kawmkal le ka veng buah ei la nipi ni kikhawm sei lo na sep tuk buai ciang a ka veng buah home cell hong kipanin, DUMC te home cell kipanin, Sia Mai Diu Men te, Sia Zung Mang te kipanin tu tawh home cell pan a gupkhiatna mau soi tu to, soi tu to i ciang a tu pan a ka mawh ka khiatna te zong ciang a biakinn sung awng a ei hi i kipiakkhiat zawhna hong tu vantung ngam i tung in kisakna te hong. Ahi lo lam pen Pasian in na phawksak hi, na phawksak hi maw. Nunglam hun khat lai le bel khen kei up nai le. Ei lah tulai hong a mawh nei kisa men lo ciang i mawhna hong kitel men lo. Pasian maipha zonna le i cungah biakinn sung hong a kipiakkhiatna worship makaihna hong tawh vantung gam tung hong kisa lele maw. Ai sungah tu ka sung kikhak pan pen Pasian hi amah i lampi lah nopna le amah i vantung gam i ngah theihna ngai maw i khelhna pen kitel theihna pen tampi tak musak e maw. Tu in Sia Zo Mang le Sia Ma Di Men te mah tung a zuk ka lungnak takpi in dam ciang. Tu dong ciang tuni tui ka kifumna pen a hang hi lo na. Ka piansak ci lah, ka kitel ci lah. Kuaman zong US tungah zong ula mel lo mai ve ai zongah ken Pasian to ve. Pasian to in Topa aw nang na om takpi leh US dungsak in US ngamah tui kifum nuam hi ka ci ngiat hi. Tu pen Pasian in om takpi hi lam pen Pasian hong na muhsak ci ta muhsak hi. Tu kawmkalah US kidung to in kum khat bang pai khin, kum nih, tuna tawh kum nih pai hi tan tu pen. Zia suan tawng tawng suam nung tawng zia umangpi tawng in nang tui kifum nai lo maw ci ci. Ai nong ken Pasian tungah ka kamciam le tu dana ka Pasian ka tona tawng manghilh pian ta. Ciang a nunga ka mang khat ah Pasian tungah na kikamciamnate na phawk lai ziam mawk ci. Tu ciangah tu dana ka mang masihna ngah pen a va vak dan in zia ken zong sei lo lawm pasal khat tawh va vak dan in ciangah kam kisusoi in ciangah Pasian thu hong kisusoi dan in ciangah a mana Pasian tungah na kamciamte US tung lecin na kamciam US tung leng tu cian na sep ing a na kamciam pen na sei lai ziam ci dan a ong lo velval e. Tu le le khuaphawk in a lupna tungah kap ci ta kap ciang a ka cih nang sei vel lo tu le tuni pan a pen aw Topa tui kifum ing kong ci kong kamciam pen kifum takpi ta tong ei ci a khensat in siapa tungah sui in a ciang a siapa maikal ah maikal sawn maisa kem nei hi ciang tu ciang kifum in hong cin. Tuni in a kifum cia ing note tung le mipi mai tung mipi mai ah ka si zongin vantung ngam tung ngeingei hi cin kiciam ngia cing. Jesu gumpa le honpa in sang ngia cing. Bangbang ka tuak zongin nungkik ngei long hi. Amai singlamteh puan ka kong dong ka paipih ngia cing hi cin. Mipite tungah kiciam ngia cing. Tuni ciang dong Pasian in a itnate bek tham lo in ama itnate ka soi ni ka soi ing ni ciang dong Pasian in a hehpihna nite mual liamsan lo manin lungdam ngia cing. Tuma in mual hong liamsan bang hileh kei pen ka tun nang mel zong vei khat ciang pen kisei lo mel hi ka sei hing. Ahi zongin kei teci pan ni, kei upna ngah ni, kei mipi mai-ah ka piansak ni, ka soikhia ing ni pen Pasian in hong ngak ngei ni, amah i ni hong tangsak ngiat lai man, amah i hehpihna ni hong tangsak ngiat lai man lungdam ngiat cing cin. Na vekpi tung vua lungdam ko ngiat cing. I was a sinner before I accept Jesus in my Lord and Savior. I become a child of God. Halleluiah. Kei zong 2017 maw, October ni 7 ni tui kiphum. Ka nau tawh tui kiphum in ah, Tua ni Saturday ni ah bang a le, Parish pan a Sia Gen Pute amau gospel hong pai in ah, tua tungtawn ah bang a le Jesu pen ka gumpa le ka honpa a sang piangthak. Tua ciang a Sunday ni ah tui kiphum in ah, a hang a ka piangthak khit ciang a Jesu pen ken ka san hang a kei tung, kei ka sung ah om lo. Jesu ka san hang a ken pen, Jesu pen hong it lam pen bang a le tel taktak lo dan, tua dan om in ah. Tua le tua dan tawh pai to, nitak hong zong kha vei ciang thu gen, thu ngen zel a hang a, ka tha hong dahsak gawp e maw, Satan in thu nget ding kawng ahi zong. Ci dan, Lai Siangtho khawng zong sim in a hang tel thei vet lo. Ka simsim hang a khiatna om kei ci zel. Ciang bang a le kei bang teci pang ngei lo e, Jesu hong gupkhiatna. Teci pang ding ka ci hang hong khaktan om den e maw. A hang zani pen tu kal sung zong kei bang a le hih kikhop hunte sun lamte om lo, a hang nitak lam zong zani, zan a le tu zani tak bek om in ah, zani pen siamah nun bang ci hiam cih leh ka thangah mahmah pen Kha Siangtho pen na sungah hong teng ding na deih leh kidawn hong ci. Tua ciang kei zong Kha Siangtho, Kha Siangtho nang om kei lecin kei ken haksa sa lua ing ci. Thu ngen in ah, zani pen a lamdang in Pasian in ama itna pen telsak maw. Jesu in ama hong itna hong telsak, tua hangin ka lungdam lua. Ken Jesu kiangah kei nong it kei teh ci. Aman hong it mah ing, nang ka tanu hi ci. Tua ciang cin, tua manin ka lungdam. Jesu in ama itna pen hong a thakin telsak manin zong ka lungdam. Tua manin kei zong ka sih ciangin vantung gam tung ding cin ka kitel hi. Topa tungah lungdam ding cih lo ka gen ding thei kei. Lungdam hi.